네, 여러분, 오늘도 우리 팀에서 가장 중요한 시스템인 줌 미팅 시간이 돌아왔습니다. Bugün de yine ekibimizin en önemli toplantısı olan Zoom toplantısını başlatıyoruz. 여러분, 지금 튀르키 날씨 어때요? 한국은 오늘 굉장히 따뜻한 봄 날씨였어요. Şu an Türkiye'de hava nasıl? Bugün Kore'de oldukça bahar havası vardı ve sıcaktı. 따뜻한 봄에 한국이 굉장히 아름답거든요. Ve sıcak bahar günlerinde Kore çok güzel. 여러분들이 코레 투어를 통해서 한국으로 오는 그날을 저는 항상 꿈꾸고 있습니다. Ve ben sizlerin Kore turuyla Kore'ye gelmenizi her gün hayal kuruyorum o günleri hayal ederek. 자, 오늘도 우리 줌 미팅을 시작할 건데요. 오늘 굉장히 중요한 내용을 여러분들께 알려드릴 거예요. Bugün de Zoom toplantımıza başlatıyoruz ve sizin için yine çok önemli konular hazırladık. 여러분들, 우리 팀이 카메라를 켜고 끝까지 집중하는 팀으로 소문이 나 있어요. Ekibimizin hem kameralarını sonuna kadar açmasıyla hem de odaklanarak dinlemesiyle etrafta artık dedikodulara sebep verecek şekilde ünlendi. 오늘 끝나고 하는 그 퀴즈에서는 여러분들이 오늘 내용을 완벽하게 숙지를 해야 풀 수 있는 문제들로만 구성을 했습니다. Ve bugünkü Zoom toplantısının sonunda da çözebilmeniz için iyi odaklanarak dinlemeniz gerekiyor. 여러분들 집중해서 들어주시고 카메라 켜주시고 오늘 여러분들이 이 줌 미팅을 통해서 비전을 듬뿍 받아갔으면 좋겠습니다. Ve sizler de bugün odaklanarak dinledikten sonra bu toplantıdan en iyi şekilde verim almanızı sağlamanızı, en iyi şekilde verim almanızı isterim. 네, 화면 공유하고 바로 시작하겠습니다. Hemen başlıyorum. 네, 뉴스 화면 보이나요? Ne? 네. 자, 오늘의 주제는 연봉 200만 리라, 2만 리라예요? 200만 리라를 버는 과정에 대해서 여러분들께 좀 알려드리려고 해요. Bugün sizlere yıllık 2 milyon TL gelir elde etme süreciyle ilgili bir sunum yapacağız. 왜 2만 리라라고 설정을 했냐면, 그래도 애터미 사업을 통해서 어느 정도 다른 사람들이 봤을 때, 아, 저 사람은 애터미에서 어느 정도는 성공해 가고 있는 사람이구나 하는 정도가 연봉 200만 리라 정도 되는 것 같아요. Çünkü böyle söylememizin sebebi genelde yıllık bu kadarlık bir geliri elde eden kişiler, bu kişiler demek ki Atomi'de belirli bir yükselişe gelmiş kişiler demek anlamına geldiği içindir. 그래서 우리가 한 200만 리라까지는 어떤 과정으로 우리가 안정적으로 벌 수 있을지에 대해서 여러분들한테 자세하게 안내 드릴 거예요. Bu yüzden sizlere yıllık 2 milyon TL geliri nasıl elde edebiliriz? Bu süreci detaylı bir şekilde anlatacağız. 자, 우리가 애터미 사업을 통해서 성공하기 위해서 가장 먼저 해야 될 일이 있어요. Atomi'de başarılı olmamız için ilk önce yapmamız gereken bir şey var. 가장 먼저 되는 거는 우리가 트렌디올이나 마트 혹은 쇼핑몰에서 판매하던 이런 평소에 여러분들이 어차피 사용하던 그런 제품들을 애터미 쇼핑몰로 싹 바꿔 쓰는 거예요. Normalde de yapmamız gereken şey günlük hayattaki ihtiyaçlarımızı marketten ya da farklı yerden aldığımız ihtiyaçlarımızı Atomi'nin marketiyle değiştirmek. 그러면 사람들이 그럴 거예요. 왜 내가 도대체 왜 이 제품을 잘 쓰고 있는데 바꿔 써야 되나요? 라고 물어봐요. Ama insanlar da şöyle söylüyor, benim zaten kullandığım yerler var. Neden değiştirip bunları kullanmalıyım? 그러면 여러분들이 거기에 대한 설명을 할 수 있어야 됩니다. Sizler burada bunun cevabını iyi bir şekilde açıklayabiliyor olmalısınız. 제가 들고 있는 이 마비 앰플은 제가 지금 애터미 사업을 시작하고 단 하루도 빼놓지 않고 매일매일 바르는 제품이에요. Bu şu anda görmüş olduğunuz mavi ampul benim Atomi'ye başladıktan sonra her gün hiç atlamadan kullandığım bir üründür. 이 제품이요. 저는 사람들한테 소개할 때 전 세계에서 가장 좋은 화장품이라고 소개를 합니다. Ve ben bu ürünü tanıttığım zaman insanlara dünyadaki en iyi ampul olarak tanıtıyorum. 여러분, 한국이 이 K-뷰티로 굉장히 유명한 나라거든요. Kore, K-Beauty ile oldukça ünlü bir ülke. 그 K-뷰티가 너무너무 유명한데 제품을 웬만큼 좋게 만들지 않아서는 제품이 팔리지도 않아요. Ve böyle yüksek bir rekabetin olduğu ülkede eğer iyi bir ürün üretmezseniz asla satamazsınız. 그런 한국에서 특허 기술 1등상, 화장품으로서는 전 세계 최초로 특허 기술 1등상을 받은 제품입니다. Ve böyle bir rekabetin olduğu ülkede Kore'de en iyi ödül olan patentlerde birincilik ödülünü almıştır. 여러분들 화장품을 이렇게 바르면 피부를 좋아 보이게 만드는 화장품들은 많아요. Genelde cilt bakım ürünleri sürdüğünüz zaman cildi güzel gösteren ürünler daha fazla var. 근데 이 제품은요,
피부를 겉만 번질하게 좋아지게 만드는 것이 아니라 내 피부 속에서 깊숙이 침투를 해서 주름이면 주름, 여드름이면 여드름, 트러블이면 트러블, 그런 안 좋은 부분들을 찾아 들어가서 타겟팅하는 기술들이 있습니다. Fakat bu üründe ise cildinize sürdüğünüz zaman yüzeyden iyi gösteren değil, yüzünüze sürdüğünüz zaman derinizin en alt tabakasına inerek cildinizde kırışıklık varsa kırışıklık, leke varsa leke veya sıkılaştırılması gereken bir yer varsa kendisi orayı bizzat bulup iyileştiren bir üründür. Böyle bir 여- teknolojiye sahiptir. 여러분들 안티에이징이라고 하는 화장품들을 아마 들어보셨을 거예요. 내 피부 나이를 더 이상 조금 덜 늙게 만드는 화장품들. Anti-aging'i duymuşsunuzdur. Genelde yaşımızı mevcut şeklinde korumak ve daha fazla kırışıklık olmasını engellemek için ürünler vardır. 근데 이 화장품은요, 피부 나이를 10년 전으로 돌려드리겠습니다라고 하는 디에이징이라고 하는 광고를 사용해요. Fakat biz ise bunu cildi 10 yıl daha geçmişe götürecek de-aging teknolojisine sahip olarak adlandırıyoruz. 실제로 제 나이가 지금 46살인데요. Ben şu anda 46 yaşındayım 디에이징의 증거를 보여드리겠습니다. ve ben sizlere de-aging'in kanıtını göstereceğim. 10년 전 저의 모습이에요. Bu benim 10 yıl önceki halim. 이 화장품을 꾸준하게 바르니까 정말로 내 피부가 10년 전으로 돌아간 것 같아요. Ve ben bu ürünü kullandıktan sonra cildimin 10 sene önceki haline döndüğünü hissettim. 여러분들, 애터미 향수가 없잖아요. Atomi'de parfüm yok biliyorsunuz ki. 그래서 제가 인터넷에서 정말 좋아하는 고급 향수를 이 디올이라는 데서 고급 향수를 샀어요. 너무너무 Ve 비싼 향수예요. ben de burada parfüm olmadığı için en sevdiğim markalardan biri olan pahalı da olan Dior'un bir parfümünü aldım. 이 디올이 명품이잖아요. Dior bir marka biliyorsunuz ki. 이 향수를 사니까 이 세럼을 하나 같이 보내줬어요. Ve ben bu parfümü alınca bana bir de serum gönderdiler. 이 명품 세럼을 제가 썼을까요? 안 썼을까요? Peki sizce ben bu marka olan serumu kullanmış mıyımdır, kullanmamış mıyımdır? 못 씁니다. Kullanamadım. 왜냐하면 찝찝해서요. Çünkü beni böyle bir irite etti. 몸에 바를 수 있을 것 같아요. Ve vücuduma sürecek gibiyim büyük ihtimalle o ürünü. 그 정도로 애터미 제품을 연구해 보면요. 정말 이 제품은 사람을 생각하고 나의 생명을 생각하고 나의 가족을 생각한 제품들을 이라는 거예요. Ve buradan dönüp bakınca diğer ürünleri cildime sürmek bile istemiyorken Atom'un ürünlerini başka bir ürünlerle kıyasladığım zaman başka ürün kullanmak bile istemiyorum. 애터미에 판매하는 모든 제품들이 이런 원리를 이용합니다. Atomi'de satılan bütün ürünler aynı kalite ilkesiyle yapılmaktadır. 이번에 튀르키예 여행을 하면서 제가 빔에 가서 칫솔이 있길래 사진을 찍어 왔어요. Ben geçtiğimiz Türkiye seyahatinde BİM'e gidip diş fırçalarının fotoğrafını çektim. 칫솔 하나의 가격이 제일 싼 게 194리라 했었어요. Ve en ucuz diş fırçası yaklaşık 140 TL'ydi. 그래도 좀 쓸만한 칫솔들인 것 같은 경우에는 300리라 넘어가는 것도 있더라고요. Ve bir tık daha iyi kullanılabilir kalitede olanlar 300 TL'yi geçiyordu. 그런데 여러분들 이 칫솔, 애터미 칫솔 제가 들고 있는 이 칫솔이 어떤 칫솔인 줄 아세요? Peki benim bu gösterdiğim Atomi'nin diş fırçasının nasıl bir diş fırçası olduğunu biliyor musunuz? 24K 순금이 함유되어 있어서 곰팡이가 피지 않아요. 24 ayar altın olduğu için herhangi bir küflenme bakteri oluşturmuyor. 그리고 칫솔 목 끝을 보면요. 현미경으로 보면 아주 부드럽게 동그랗게 이렇게 되어 있어요. Ve diş fırçasının ucuna baktığınız zaman yakından oldukça ince ve oval bir bitişle yapılmıştır. 그래서 신생아들이 진짜 어린 신생아들이 입에 닿아도 전혀 자극이 없는 그런 구조로 되어 있습니다. Ve yeni doğan bir bebek bile kullansa ağız içerisinde herhangi bir olumsuzluk yaratmayacaktır. 전 세계에서 1초에 하나씩 팔린다고 1초 칫솔이라고도 해요. Dünya çapında saniyede bir adet satıldığı için saniyelik diş fırçası lakabını almıştır. 자, 마트에서 제일 싼 칫솔이 140리라 했어요. Ve markette satılan herhangi bir diş fırçası 140 TL'ydi. 이 명품 칫솔은 얼마에 팔아야 될까요? Peki biz bu marka diş fırçasını ne kadara satmalıyız? 200리라? 300리라? 200 lira, 400 lira. 자, 이 명품 칫솔 하나의 가격은 48리라입니다. Bu bir tane marka diş fırçasının tanesi 48 TL'ye geliyor. 이 가격이 올라서 48리라예요. 이번에 가격이 올랐잖아요.
Ve bu fiyatın artmış hali, biliyorsunuz ki Şubat ayında fiyatlara zam geldi. 이 사실을 아는 사람들은 이 칫솔을 안 쓸 사람들이 있을까요? Peki bu gerçeği bilen, bu diş fırçasını bilen biri başka bir diş fırçası kullanmak ister mi? 그래서 여러분들이 바꿔 쓰라고 이야기할 수 있는 거예요. Bu yüzden insanlara çok daha rahat bir şekilde anlatabiliriz. 쓰는 것만으로도 이득이기 때문에. Sadece kullansak bile bizim bütçemize destek olur. 애터미 쇼핑몰에 판매하는 모든 제품들이 이런 원리를 이용합니다. Atomi'de satılan bütün ürünlerin hepsi aynı kalitede satılmaktadır. 여러분, 이번에 이 콜라겐 제품이 신제품으로 출시가 됐어요. Geçtiğimiz günlerde kolajen ürünü de satışa sunuldu 제가 매일 저녁 한 개씩 먹는 제품입니다. ve benim her akşam kullandığım bir ürün. 왜 매일 저녁 하나씩 먹는지 일단 영상으로 한번 보시겠습니다. Öncelikle neden her gün kullandığımı video ile göstermek Kolajen biraz istiyorum. farklıdır. Genç, yani balık pullarında bulunan Atomi'nin 512 daltonluk gösterge bileşen standartlı kolajeni kullanılmıştır. Saç telinin biri büyüklüğünde moleküler ağırlığa sahip bu kolajen, cildin gliksuari yapısıyla tamamen aynı yapıya sahiptir. Bireysel olarak onaylanmış bir sağlık fonksiyonel gıdasıdır. Emilim kelimesini kullanabileceğiniz tek ham maddedir. Bir şişede 3270 miligram kolajen var. Kolajenin çok çeşitli formları 어, 잠깐만요. var. Kolajenin çok çeşitli formları görülür. Bunlar arasında sıvı formu seçme nedenimiz emiliminin en hızlı olmasıdır. Hyaluronik asit, elastin, seramit, C vitamini ve kolajen gibi cildi daha dolgun ve sıkı hale getiren yardımcı bileşenleri de ekledik. Bir kutuda 2 haftalık doz bulunmaktadır. Sıvı vial formunda hazırladık. Bu yüzden günde bir tane almanız yeterli olacaktır. Kolajen alarak cildinizin içten dışa daha sağlıklı kalmasını sağlayacağınız bir mevsim olmasını 여러분들 피부를 좋게 만드는 거는 화장품을 좋은 거를 쓰는 것도 중요한데요. 내 몸속을 어떻게 관리하는지가 너무너무 중요한 거예요. Cilt bakım ürünleri kullanmak ve cildimizi güzel göstermek önemli, ama cildimizi içeriden sağlıklaştırmak da önemlidir. 진짜 피부가 건조하고 칙칙한 게 근원적으로 해결이 안 되는 분들 있잖아요. Ve hani ne kadar kullansa da cilt problemini çözemeyen birçok kişi de var. 그리고 이 주름이 아무리 좋은 화장품을 써도 개선이 안 되는 분들. Ya da ne kadar iyi ürün kullansa da kırışıklığı geçmeyen kişiler. 그런 분들이 이 속에서 내 나이가 들면 콜라겐이 계속 빠지기 때문에 이 콜라겐이 보충이 안 돼서 그런 거거든요. Bunun sebebi ise yaş aldıkça vücut kolajen üretmediği için oluşmaya başlamaktadır. 그리고 시중에 여러분들 판매되는 이 콜라겐 너무 많은 종류들이 있어요. 그 콜라겐들 여러분들 성분 분석해 보면 대부분의 콜라겐들이 이 소에서 추출한 콜라겐들이 대부분입니다. 왜냐하면 그 콜라겐이 제일 싸기 때문에. Ve günümüzde birçok kolajen ürünleri satılıyor. Fakat bu kolajenlerin de içeriklerine baktığınız zaman aslında en çok kullanılan bu kolajen içeriğinin en uygun olanını aldıklarını ve onu vücudun çok iyi emilim yapamadığını sizler de görmüş olursunuz araştırdığınız zaman. 근데 이 사람의 인체와 사람의 피부와 가장 일치율이 맞는 그런 콜라겐, 그리고 사람들이 먹었을 때 흡수율이 가장 좋은 콜라겐은 이 생선으로부터 만들어낸 그런 콜라겐이 가장 일치한다고 해요. Fakat kullanıldığı zaman hem hızlı emilim olan hem de en hızlı şekilde etki gösteren kolajen ise balık pullarından edilen kolajenlerdir. 근데 이제 이 생선으로 만든 콜라겐들이 비려서 먹기가 힘든 콜라겐들이 되게 많아요. Ve özellikle bu şekilde yapılıp ama tadından dolayı yenilmeyen birçok kolajen var. 그래서 그 맛이 없어서 못 먹는 분들도 많죠. Ve tadı iyi olmadığı için yemeyen de çok fazla kişi var. 근데 이 제품 드셔보시면 너무너무 맛있어요. Ama bu ürünü bir kullanıp tadına bakarsanız çok lezzetlidir. 그래서 이 콜라겐의 금액들을 제가 애터미 그 트렌디올에서 한번 조사해봤어요. Ve ben bu Trendyol'daki kolajenlerle Atomi'nin fiyatını da kıyasladım. 소에서 추출한 거 말고 생선에서 추출한 콜라겐이 있는지 많이 찾아봤는데 거의 없어요. Ve inekten değil de danadan değil de balıktan elde edilen kolajeni ne kadar arasam da bulmak çok zordu ve neredeyse yoktu. 딱 하나 찾았습니다, 제가. Sadece bir tane bulabildim 좋은지 안 좋은지 모르겠어요. ve iyi olup olmadığını da bilmiyorum. 근데 하나에 153리라에 판매하더라고요.
Ama bir tanesini 153 TL'den sattıklarını gördüm. 근데 이 애터미 콜라겐은 대한민국 식약처에서 인정한 너무너무 좋은 제품이잖아요. 흡수율까지 다 인정이 된. Ama Iner Kolajen ise Kore'de bile kanıtlanmış en iyi kolajenler arasına girmiştir. 하나에 83리랍니다. Ve tanesi 83 TL'ye geliyor. 이 제품 품질력에 비해서는 결코 비싼 게 아닌 너무너무 저렴한 그런 명품 콜라겐이에요. Ve ürünlerin fiyatlarıyla kıyaslamasına baktığınız zaman sıradan bir kolajen değil, aslında marka kalitesinde lüks bir ürün olduğunu düşünebilirsiniz. 이런 제품들이기 때문에 여러분들이 그냥 이 제품을 쓰는 것만으로도 이득이에요. 이렇게 되는 거예요. Bu yüzden bizler bu tarz ürünleri sadece kullansanız bile kazanç elde edebileceğiniz, kâr edebileceğiniz ürünler olarak adlandırıyoruz. 어차피 여러분들은 생필품 다 쓰잖아요. Günlük hayatta zaten herkes kendi ihtiyaçlarını karşılıyor. 어차피 사용하는 그런 생필품을 통해서 여러분들의 소득으로 만들 수 있다라고 하는 거예요. Yani zaten normalde de kullanacağımız ürünlerle bir de bundan gelir elde edebileceğinizi söylüyoruz. 그러면 그 과정이 어떻게 되는지, 이걸 통해서, 이런 생필품을 통해서 어떻게 성공할 수 있는지에 대해서 간단하게 설명드리겠습니다. Peki bu sürecin nasıl olduğunu basit bir şekilde açıklayalım. 이제 평소에 쓰던 제품을 체인지하죠. 브랜드 체인지. Öncelikle günlük hayatta kullandığımız ürünlerde marka değişimimizi yapıyoruz. 왜? 그냥 쓰는 것만으로도 이득이기 때문에. Neden? Çünkü sadece değiştirsek bile kar ve kazanç elde ediyoruz. 그리고 내가 써보니까 너무 좋아요. 그래서 주변에 있는 사람들한테, 이거 써보니까 너무 좋아. 나처럼 똑똑한 사람들을, 찾는 거예요. Ve biz kullanıyoruz, beğeniyoruz. Biz kullanıp beğendiğimiz için çevremizdeki arkadaşlarımıza veya tanıdıklarımıza da öneriyoruz ve onlar da beğenip kullanmaya başlıyorlar. 그렇게 하다 보니, 이 제품만 써도 돈이 된다는데, 어떻게 내가 성공할 수 있을까라고 관심을 가진 사람들이 생길 거잖아요. Ve bu şekilde ürünü kullanıp beğenen kişiler bunlarla bir iş de yapabiliriz diye merak edenler de oluyor. 그 사람들을 이런 우리 줌 시스템이나, 애터미 본사에서 하는 시스템에 초대를 하는 거예요. Bu tarz kişileri, ilgisi olan kişileri bizim bu toplantılarımıza veya Atomi'nin yapmış olduğu Success Akademi gibi seminerlere de davet ediyoruz. 그런 분들과 함께 성공하는 비즈니스입니다. Ve bu kişilerle birlikte başarılı olduğumuz bir iş yapıyoruz. 자, 그러면 어떤 과정으로 수익이 되는지 수익 원리를 한번 볼게요, 우리가. Peki gelir sürecine bir bakalım. Nasıl yapıyoruz bunu? 성공의 법칙을 딱 한마디로 표현하면요. 내가 Ben, 먼저 성공할 수 있는 리더의 역량을 갖춘 다음에 내가 제품의 애용자가 되고 나와 같은 사람을 끊임없이 만들어내는 일이라고 할 수 있어요. ve başarının aslında en basit yollarından bir tanesi ise öncelikle kullanan gerçek bir sadık kullanıcıyı bir lider olarak bizler yapmalıyız. 그래서 이 제품을 사용하는 애용자를 만들기 위해서는 시간이 걸리잖아요. Ve tabii ki bu sadık kullanıcıyı oluşturmak için de belirli bir zamana ihtiyacımız var. 그래서 우리가 애터미 사업을 시작해서 진취적으로 사업을 진행하는 사람들의 수익 곡선을 한번 그려봤어요. Ve ben Atomi'de çalışan kişilerin gelirlerinin ortalama grafiklerini çıkardım. 여러분들 직장 다니시는 분들 계시죠? Aranızda normal bir çalışan olan çok fazla kişi var değil mi? 직장 다니는 분과 애터미 사업을 하는 분의 수익 곡선을 한번 비교해 봤습니다. Ben sıradan bir çalışanla Atomi girişimcilerinin gelirlerini kıyasladım. 직장 다니면 한 5만 리라 정도 버니까 수익이 안정적으로 꾸준하게 가죠. Herhangi bir iş yerinde çalıştığınız zaman düzenli olarak ortalama 50 bin TL kazandığınız zaman size güvenli bir gelir imajı verir. 하지만 애터미는 처음 시작할 때부터 돈이 안 되기 때문에 직장 다닐 때처럼 그런 수익이 나진 않습니다. Ama Atomi normal bir maaşlı çalıştığımız iş olmadığı için ilk başlarda hızlı kazandırmaz. 하지만 여러분들 10년 곡선을 한번 비교해 보면 어느 정도의 임계점이 지나면 애터미 사업은 계속해서 수익이 기하급수적으로 높아지는 거예요. Fakat bu grafikleri 10 yıllık olarak böyle uzaktan baktığınız zaman Atomi'de ise gittikçe bu gelirin yükseldiğini görürsünüz. 여러분들 직장에 근무하면 이런 빠른 성장 곡선을 만들어낼 수 없잖아요. Çünkü herhangi bir iş yerine gittiğiniz zaman bu tarz bir büyüme ve ilerleme kazanamayız. 근데 20년 곡선을 한번 그려봤어요. Ama ben bir de bunun 20 yıl sonraki halini çıkardım. 저는 제 나이가 46살인데 20년 뒤에는 대한민국에서 일을 시켜주지 않습니다. 은퇴해야 돼요. 어떤 직장을 다니든. Ben 46 yaşındayım ve Güney Kore'de yaklaşık 20 sene sonra kendi yaşımda herkes zorunlu emeklilik verecek ve bir iş bulamayacağım. 20년 뒤에 은퇴하고 나면 수익은 빵이죠.
Ve 20 yıl sonra emekli olduğum zaman gelirim bir anda düşecek. 근데 애터미에서는 꾸준하게 성장이 수익이 높아진다는 거예요. Ama Atomi'de ise bu gelir düzenli olarak artarak devam etmekte. 이런 구조를 이해시켜 드리기 위해서 제가 이런 그래프를 가지고 왔고요. Ve ben bu durumu aslında net olarak anlayabilmeniz için bu tarz bir grafikle karşınıza geldim. 오늘 참여하신 분들은 10년 뒤에 다들 임페리얼이 될 거라는 목표를 가지고 아마 참여하셨을 거예요. Ve ben büyük ihtimalle bugün toplantıya katılan herkesin 10 yıl sonra Imperial Master olmak istediği için toplantıya katıldığını düşünüyorum. 인샬라. 자, 그러면 여러분들이 10년 뒤에 임페리얼이 만약에 된다라고 가정을 하고 여러분들이 승급할 때마다 일시적으로 지급하는 승급 프로모션이 있어요. Diyelim ki 10 yıl sonra Imperial Master oldunuz. Imperial Master olana kadar her rütbe aldığınızda size tek seferlik verilen Master promosyonlar var. 직급 수당, 후원 수당 빼고 승급할 때마다 일시적으로 지급하는 수당입니다. Ve bu rütbe komisyonu ve genel komisyon hariç sadece o rütbeyi ilk olduğunuzda verilen tek seferliğe mahsus promosyonlardır bunlar. 한 4천만 리라 정도 된대요. Yaklaşık 40 milyon TL. 이 4천만 리라를 10년으로 한번 나눠 볼게요. Ve ben bu 40 milyon TL'yi 10 yıllık olarak böldüm. 그러면 여러분들이 한 달에 33만 4천 리라를 매달 적금 드는 거랑 똑같은 원리래요. Yani bu rakam normal kazandığımız komisyonlar hariç aylık olarak bize 10 yılda 334.300 TL gibi bir kazanç aldığımızı gösterir. 여러분들 33만 리라씩 적금 들기 어렵잖아요. 한 달에. Tabii ki bir ayda 334.000 TL'yi bir köşeye ayırmak ayrıdır değil mi biriktirmek? 거기다가 우리가 10년 동안 계속해서 수당을 받을 거잖아요. Ve bir de bizler 10 yıl boyunca sürekli komisyon da almaya devam ediyoruz. 이렇게 생각하면 애터미 사업은 정말로 큰 빅 비즈니스란 거예요. Ve bu şekilde baktığınız zaman Atomi oldukça büyük bir iş. 그렇다면 여러분들이 첫 번째 단계로 오토 세일즈 마스터가 되어야 돼요. O zaman sizlerin ilk adım olarak Auto Sales Master olmanız gerekiyor. 오토 세일즈 마스터는 보름 동안 좌우에 250만 PV, 250만 PV가 꾸준하게 매출이 올라오는 사람들이에요. Auto Sales Master dediğimiz kişi 15 gün boyunca sağ ve sol kollarında 2,5 milyon PV'yi biriktiren ve bunu her ay tekrarlayan kişiye denir. 아까 우리가 이런 너무너무 좋은 제품을 통해서 소비자들을 계속 모집할 거라고 했잖아요. Az önce bu çok iyi ürünlerle birçok tüketici oluşturacağımızı söylemiştik. 그런 소비자들이 늘어나면 내 하부에서 스스로 구매하는 소비자들이 많아져서 안정적으로 매출이 올라가는 단계가 올 거라는 거죠. Yani bu tüketicilerin sayısı arttıkça bizlerin düzenli olarak doğal satışlardan kazanacağı güvenli gelirimiz gelmeye başlamış oluyor. 그래서 안정적인 수익이 만들어지면 매달 5만 리라에서 10만 리라 정도 되는 수익이 계속해서 여러분들한테 소득으로 발생을 한대요. Ve bizler bunu gerçekleştirdiğimiz zaman her ay ortalama 50.000 TL ile 100 TL, 100.000 TL arasında kazanç elde edebiliriz. 그러면 우리가 여러분들 주변에 있는 사람들 중에 모두 다 생필품을 사용할 거잖아요. 방에서 화장품도 쓸 거고, 욕실에서 주방용품도 쓸 거고, 칫솔도 쓸 거고, 건강식품도 다 먹을 거니까 그런 현명한 소비자들, 한 달에 한 10만 PV 정도 쓸 수 있는 소비자들을 한번 만들어 보자는 거예요. Ve çevremizdeki herkes günlük hayatında birçok ürün kullanıyor. Başka bir marka olsa bile farklı ürünler kullanmakta ve bu kişilerin her ay en az 100.000 PL'den alışveriş yaptığını varsayalım. 자, 그러면 오토 소비자, 이런 10만 PV씩 계속 사용하는 이런 오토 소비자에 대한 정의를 한번 여러분들한테 알려드려 볼게요. Peki ben size şimdi otosales olma süreci içerisinde kazancın nasıl olduğunu ve kimlerin yapabileceğini anlatayım. 자, 오토 소비자는 스스로 등록할 수 있는 사람, 내 주변에 있는 사람들한테 제품을 소개해서 스스로 등록할 수 있는 사람을 오토 소비자라고 한다고 합니다. Bizler oto tüketicilere kendi kendine ürün aldıran ve üye yapmayı bilen, başkalarını üye yapabilen kişilere diyoruz oto tüketici. 그리고 내가 사용하는 이런 제품들이 어떤 효능이 있는지 스스로 지식을 가지고 스스로 연구하는 사람들. Ve hangi ürünleri nasıl tavsiye edebileceğini bilen ve temel ürün bilgisine sahip kişilerdir. 물론 이런 제품들을 계속해서 재구매하고 계속해서 사용하는 사람들. Ve bu ürünleri sürekli olarak tadıp sürekli alıp çevresine deneten kişi. 그리고
상품을, 이런 제품을 주변에 있는 소비자들에게 체험까지 시켜주시는 분들. Ve bir de ürünlerini çevresindeki kişilere bizzat deneten kişiler. 그런 사람들에게 체험시켜주면서 상품까지 소개까지 이렇게 병행해서 할 수 있는 사람들을 우리가 오토 소비자라고 합니다. Ve kendi kendine kendi ürünlerini başkalarına tanıtan ve bu tanıtma aracılığıyla kayıt yapan kişilere oto tüketici diyoruz. 자, 그러면 여러분들이 세일즈 마스터, 오토 세일즈 마스터가 되기 위해서 내 하부에 과연 10만 PV 정도 사용하는 인원이 몇 명 정도 돼야 될까라고 궁금해 하시는 분들이 있었죠. Peki Auto Sales Master olmak için kollarımızda toplam kaç kişinin olması gerektiğini merak eden kişiler de vardır ortalama olarak. 오토 세일즈 마스터가 되는 과정 그 정도는 어느 정도냐면 이틀에 한 번 30만 PV, 30만 PV가 매칭되는 사람들이 오토 세일즈 마스터라고 합니다. Bizler 2 günde bir eşleşme yaşayan kişilere ortalama olarak baktığımız zaman 2 günde bir eşleşme yapıldığı zaman Sales Master'lığı tekrarlamış olurlar. 그러면 보름에 250만, 250만이니까 한 달이면 500만, 500만이잖아요. 그러면 이론적으로 10만 PV를 가진 사람이 50명, 50명, 10만 PV씩 꾸준하게 구매하는 saram이 50명, 50명 정도면 오토 세일즈 마스터가 되는 정도라고 합니다. Ve bir ayda 2 fırsat olduğunu sayarsak 2,5 milyon PV'den toplamda 5 milyon PV olmuş oluyor bir ayda. Ve ortalamaya vurduğunuz zaman sağ kolunuzda 50 kişi, sol kolunuzda 50 kişi ve bu 50 kişinin de her ay en az 100 bin PV'lik alışveriş yaptığını düşünürseniz Auto Sales Master olmuş oluyorsunuz. 근데 이 회원들이 내 수당에 맞춰서 딱딱딱딱 구매를 해주지 않기 때문에 이론적인 인원은 50명, 50명인데 여러분들이 한 10만 PV 정도씩 꾸준하게 구매하는 사람들이 좌측에 100명, 우측에 100명 정도 되면 여러분들이 안정적인 오토 세일즈 마스터가 될 수 있다라고 해요. Fakat bu 50 kişi olması da herkesin aynı anda bizim eşleşmelerimizi sağlamak için alışveriş yapmaları da söz konusu olmayacağından dolayı en az sağda ve solda 100 kişi olduğu zaman daha güvenli bir Auto Sales Master olmuş olursunuz. Geliri sabit bir Auto Sales Master olursunuz. 저는 애터미 사업을 시작하고 2021년도에 등록하고 2022년도에 오토 세일즈 마스터가 되었거든요. Ben 2021 yılında üye olduktan sonra 2022 yılında Auto Sales Master oldum. 이렇게 이틀에 한 번씩 여러분들이 30대 30이 되는 그런 과정을 반드시 여러분들은 겪게 될 거예요. Bu yüzden sizler de 2 günde bir 300 bin eşleşmeyi mutlaka yaşayacaksınız. 이런 과정을 겪고 나서 이런 과정이 되기 위해서는 여러분들이 오토 세일즈 마스터가 되기 위한 꾸준한 노력을 해야 돼요. Bu yüzden sizler de Auto Sales Master olmak için sürekli olarak bu süreci yaşamalısınız. 튀르키예에서는 여러분들의 그런 동기부여를 끌어올리기 위해서 그리고 여러분들을 오토 세일즈 마스터로 만들기 위해서 코레투어라는 그런 프로모션도 사용을 하고 안탈리아 프로모션이라고 하는 프로모션도 주기적으로 여러분들한테 제공해주고 있습니다. Ve sizlerin hızlı bir şekilde Auto Sales Master olması için Kore turu gibi Kore'ye gönderilen promosyonlar olsun veya Antalya promosyonları gibi şeyler olsun. Bu tarz şeyler de şirket tarafından yapılıyor. 저는 오토 세일즈 마스터 도전할 때 이 핑이 너무너무 갖고 싶어서 진짜 한 번도 놓치지 않고 오토 세일즈 마스터를 계속해서 도전했던 시절이 있어요. Ben başladığım zaman bu Auto Sales Master rozetini deli gibi istiyordum ve sırf bunun için hiç dinlenmeden sürekli Sales Master'lığımı yaptım. 세일즈 마스터를 도전하고 나니 또 그로 인해서 계속해서 세일즈 마스터를 도전할 수 있는 그런 횟수가 늘어났고 그 이후에는 오토 다이아몬드 마스터가 되었습니다. Ve bu şekilde ben Auto Sales'liği yaparken bu süreç içerisinde Auto Sales'ler çıkmaya başladı ve artık Auto Diamond'a kadar çıktım. 정말 끊임없이 도전하고 노력했던 것 같아요. Ve gerçekten hiç ara vermeden çok emek verdim. 그래서 회사에서는 1년에 24번의 기간 동안 12번의 세일즈 마스터를 달성하면 이런 예쁜 오토 세일즈 마스터 핀을 여러분들한테 제공을 합니다. Ve sizler bir yıl içerisinde 24 fırsatın 12'sini Sales Master olarak tamamlarsanız Auto Sales Master olmuş oluyorsunuz ve bu güzel rozeti de kazanmış oluyorsunuz. 지금 우리 튀르키예 팀 FC에서는 3명의 오토 판매사가 오토 세일즈 마스터가 탄생을 했고 앞으로 올해도 계속해서 많은 오토 세일즈 마스터가 탄생할 예정이에요. Şu an Türkiye'de ekibimizden 3 tane Sales Master'ımız var ve bundan sonra da bir sürü Sales Master'ımız çıkacaktır. 정말 열심히 노력을 하시는 분들이에요.
Ve gerçekten bunlar da çok emek vererek çalışan kişiler. 자, 그렇다면 우리가 이제 여러분들은 오토 세일즈 마스터에 가기까지의 과정들을 겪게 되실 건데 이제 초기 3개월이라는 그런 과정을 누구든지 겪잖아요. Ve sizler bu dönemi, bu süreçleri atlatacaksınız. Ve bu dönemlere başlayan kişilerse ilk başlayanların ilk 3 ay kısmı herkes için olan bir durumdur. 애터미 사업을 시작하고 첫 3개월이 여러분들한테는 너무너무 중요한 시기고 내 밑에 들어오는 회원들에게도 너무너무 중요한 시기입니다. Ve Atomi'ye üye olduktan sonraki o ilk 3 ay çok önemli bir süreçtir. Ve sizin yaptığınız üyelerin ilk 3 ayı da yine çok önemli bir süreçtir. 왜 중요한지 한번 알아볼게요. Neden önemli olduğuna bakalım. 첫 3개월 동안 이 비즈니스를 정확하게 이해를 하고요. 이 사업을 제대로 할지 말지를 결정하는 시기이기 때문에 그렇습니다. Çünkü bu süreç işi doğru bir şekilde anlayıp gerçek anlamda yapılmamaya karar verilen bir dönemdir. 그래서 우리가 그런 분들에게 비전을 주기 위해서 튀르키예 전역을 돌면서 초기 3개월에 대한 그런 신규분들을 이렇게 직접 만나는 이유가 그겁니다. Ve bizlerin de Türkiye'ye gelip birçok yerde bu sunumları yaparak insanları anlamalarını çalışmamızın sebebi de bu. 그리고 애터미를 제대로 알아보고 정말 꿈과 목표를 가지고 희망을 가지고 이 사업을 통해서 내가 희망을 가져봐야 되겠다라고 다짐을 하는 시기가 이 초기 3개월에 이루어집니다. Ve Atomi aracılığıyla hayallerini ve hedeflerini belirleyip onu sonuna kadar götürmek istenilen dönem ve bütün umutları ve bütün aslında hayallerinin belirlendiği dönemdir. 그래서 우리 훈베이가 전국을 돌면서 또 팀원들을 만나고 인생 시나리오를 작성해주는 그런 과정들을 계속해서 진행하죠. Ve şu an ekibimizdeki liderlerimizden Hunbey ise ülke genelinde dolaşıp ekip arkadaşlarıyla bu şekilde onların hedef ve hayallerini belirlemelerine yardımcı olmakta. 그리고 이제 본격적으로 비즈니스를 시작하고 내 기반을 튼튼하게 다져나가는 시기이기도 합니다. Ve burası bir de işi ciddiye alıp ciddi olarak başladıktan sonra sağlam bir temel oluşturulan dönemdir. 석세스 아카데미 다 같이 모여서 내가 정말 이 사업에서 성공할 거야. 나도 이제 희망을 가져볼 거야. 라고 하는 그런 기반을 다져나가는 시기라. Yani bu tarz seminerlere katılıp bu seminerlerde ben bu işi gerçek anlamda ciddiye alıyorum ve burada mutlaka başarılı olacağım dediğimizi gösterme yerleridir. 그리고 애터미의 시스템을 계속해서 학습하고 우리는 리더십 사업이거든요. 리더가 되어야 된다는 사업이라고 했잖아요. 아까 처음에. 그런 리더의 역량을 복제받는 시기예요. Ve bu dönem bir de sistemi öğretirken liderlerin aynı özelliklerini ekip arkadaşlarına da yaptırmalarıdır. Çünkü burada bizler bu temeli bu şekilde oluşturabiliriz. 애터미 사업을 시작하자마자 리더인 사람은 없어요. Atomi işinde başlar başlamaz lider olabilen kimse yoktur. 애터미 안에서 다양한 인간관계를 겪으면서 리더로 양성되는 거예요. Atomi yaparken çeşitli süreçlerden geçip liderlik özelliklerini alarak yaparsınız. 그런 너무너무 중요한 시기가 초기 3개월에 이루어집니다. Ve bu en önemli süreç de ilk 3 ayda gerçekleşiyor. 그리고 그 어떤 때보다 나의 멘토, 나의 스폰서의 도움이 절실하게 필요한 시기예요. Ve özellikle her zamankinden en fazla ihtiyaç ve desteğe duyduğumuz dönem ise mentor olarak alabileceğimiz kişiler ise yine bu ilk 3 ay içerisinde var. 왜냐하면 잘 모르잖아요. Çünkü o dönemlerde henüz hiçbir şey bilmiyor 애- oluyoruz. 애터미 사업으로 보면 신생아와도 같은 시기예요. Atomi işine baktığımız zaman aslında yeni doğan bir bebekle kıyaslayabilirsiniz. 이 시기를 어떻게 겪느냐에 따라서 애터미 사업 전체의 그런 과정이 결정되는 거예요. Ve bu süreçte aslında başladığınız zaman burada nasıl karar veriyorsunuz neler yapmanız gerektiğine. 그런 초기 3개월 동안 과정 중에 제품 애용이 이루어지고요. 그 다음에 시스템 학습이 이루어지고 또 멤버십 확장이 이루어지고 거기서 비전을 받은 사람들이 세일즈 마스터 도전을 하게 되는 거예요. Ve bu ilk 3 aylık süreç içerisinde öncelikle ürünleri severek kullanan sadık kullanıcı olunur. Daha sonra sistemi öğrenme ve bunu aslında sindirme dönemi olur. Daha sonra üyelerini toplamaya başlar, üyeliğini genişletir ve meydan okumaya kadar gidip Sales Master'lığa kadar ulaşırlar. 너무너무 중요한 과정들이 이 초기 3개월 안에 이루어지는데 이 초기 3개월이 더욱 중요한 이유가 또 한 가지 있습니다. Ve bu ilk 3 aylık süreç içerisinde gerçekleşen bir süreç ama bir de bunun daha önemli bir kısmı var. 왜냐하면 이 초기 3개월에는요. 할 일들이 너무너무 많고 꿈과 희망을 가져야 되는데 돈이 안 돼요.
Çünkü bu ilk 3 ay içerisinde yapmak istediğimiz çok şey, hedef ve hayallerimiz var. Fakat bu ilk dönemler para kazandırmıyor. 그래서 이 돈이 되는 이 구간을 내가 보여줘야 된다는 거예요. Bu yüzden bu para kazandırdığını göstermeyi bizler gösterebilmeliyiz. 비전을 심어주는 기간이라는 거예요. Ve vizyonu aslında anlatma dönemidir. 그래서 우리 스폰서들이 파트너들을 위해 해야 되는 역할들이 있습니다. Bu yüzden burada sponsorların ekip arkadaşlarına karşı yapmaları gereken şeyler vardır. 아까 이제 애터미 사업에 처음 회원가입을 하면 이런 신생아와도 같다고 했잖아요. Az önce sizlere Atomi'ye kayıt olunduğu zaman yeni bir bebek gibi gösterebilir olur diye düşündürdük. 우리가 신생아들 태어나면 어떻게 케어하고 관리해요? Peki bizler yeni bir bebek doğduğu zaman onları nasıl büyütürüz? 스스로 찾아서 하는 리더가 될 때까지 하나하나 챙겨주고 하나하나 가르쳐주고 엄마가 옆에서 다 도와줘야 할 수 있잖아요. Ve tabii ki onlara en başından her şeylerine yardımcı olup bir anne gibi onlara öğretip lider olmalarını sağlamak için sıfırdan her şeyi anlatmaya başlarız. 내 아이를 케어하는 마음으로 사랑을 담아서 이렇게 장년층이 돼서 스스로 하는 리더가 될 때까지 케어를 해야 된다는 거예요. Yani bizler de bu şekilde güzel bir çocuk yetiştirirmiş gibi yapıp kendilerini böyle harika bir lider haline getirmeliyiz. 여러분들, 우리 비즈니스에서 가장 중요한 단어를 하나 뽑으라고 하면 그 한 가지 단어가 뭘까요? Peki işimizde en önemli bir kelimeyi seçin desek o ne olur sizce? 나중에 퀴즈에도 꼭 나와요, 이 문제가. Ben bunu daha sonra quiz'e de ekledim. 바로 소통입니다. Cevap iletişim. 소통이 너무너무 중요해요. İletişim çok önemlidir. 그럼 어떤 소통을 해야 되는지 여러분들한테 알려드릴게요. Ama nasıl iletişimde olmalısınız? 여러분들의 회원이 생기잖아요. Üyeleriniz oluşuyor. 그러면 여러분들의 회원과 여러분들이 초대한 회원과 1대1로 소통을 해야 되는데요. 나의 파트너와 하루도 빠지지 않고 끊임없이 소통을 해야 돼요. Ve bu şekilde diyelim ki birini üye yaptınız ve bu ekip arkadaşınızla hiç ara vermeden her gün iletişim halinde kalmalısınız. 제가 2년 전에 터키에서 딱 한 사람의 회원을 만났다고 했잖아요. Ben sizlere hep 2 yıl önce sadece bir kişiyle tanıştığımı söylemişimdir. 그분과 2년 동안 단 하루도 소통을 빠뜨린 적이 있을까요, 없을까요? Peki sizce bu 2 yıl boyunca bu kişiyle bir kere bile iletişimi aksatmışlığım olmuş mudur, olmamış mıdır? 없습니다. Olmadı. 여러분들도 그렇게 해야 돼요. Sizler de böyle yapmalısınız. 여러분들이 리더라고 생각하고 여러분들이 초대한 여러분들이 성공시켜야 하는 사람들과는 1대1 소통을 단 하루도 빠뜨려서는 안 됩니다. Lider olduğunu düşündüğünüz ve birlikte bu işi yapabileceğinizi düşündüğünüz kişilerle bir gün bile aksatmadan her gün iletişim halinde kalmalısınız. 그럼 전 저의 스폰서님과는 어떨까요? Peki sponsorlarımızla nasılızdır? 제 스폰서님과도 소통을 절대 소홀히 하지 않습니다. Benim sponsorlarım da aynı şekilde iletişimi hiç kesmezler. 제가 오늘 하루 어떻게 보냈는지, 그리고 제 사부의 상황은 어떻게 되고 있는지, 제 사업이 지금 어떻게 전개되고 있는지 제 스폰서님한테 매일매일 이렇게 막 얘기해요. Ben o gün içerisinde neler yaptığımı, nasıl bir yol izlemem gerektiğini, o gün kimlerle görüştüğümü ve neler konuştuğumu her gün sponsorlarıma rapor verir gibi anlatıyorum. 내가 잘한 거는 자랑도 하고 싶고요. Çünkü iyi yapmak istediğim şeyle övünmek de istiyorum. 또 막히는 부분이 있으면 상담도 받고 싶어요. Ya da duraksadığım bir yer olursa danışmanlık da istiyorum. 그런데요, 저의 사적인 얘기는 절대로 이야기 안 합니다, 저는. Ama bizler asla kişisel muhabbeti yapmıyoruz. 진짜 소통하는 게 뭐냐면, 우리 제품에 대한 감동, 그리고 이 시스템에 대한 내용들, 그리고 사업과 관련된 전반적인 모든 활동에 대해서 저는 스폰서님과 소통을 합니다. Fakat bizler sadece ürünlerle ve ürünlerin verdiği etkiyle sisteme dair veya işle ilgili konuşmaları sadece konuşuyoruz. 사실 사적인 대화할 시간이 없어요. Gerçekten bizlerin öyle kişisel havadan sudan şeyler konuşmaya vaktimiz hiç yok. 그래서 제 사업이 지금까지 꾸준하게 안정적으로 성장해왔던 것 같아요. Bu yüzden benim işim düzenli ve istikrarlı bir şekilde güvenli olarak ilerlemeye başladığını düşünüyorum. 그리고 여러분들이 많은 사람들을 만날 건데, 이 온라인으로 요즘에 SNS 활동 많이 하잖아요. Ve sizler bu işi yapıp büyüteceksiniz ama online olarak bugünlerde çok fazla yapılıyor bu. 다양한 소통 중에 물론 전화하고 영상통화하고 하는 거 너무너무 중요한데 가장 좋은 소통은 직접 가서 만나는 거예요.
Tabii ki çeşitli iletişim kurma yöntemleri var. Görüntülü görüşme yapabilirsiniz, telefon görüşmeleri yapabilirsiniz ama bunların içerisindeki en etkili olanı yüz yüze görüşmektir. 저도요, 튀르키예 처음 가기 전에 이렇게 줌 미팅을 통해서 사람들과 만나서 미팅을 한 적이 있거든요. Ben de Türkiye'ye gelmeden önce insanlarla bu şekilde Zoom toplantısı üzerinde görüşüp toplantı yapmışlığım çok oldu. 근데 튀르키예에 가서 직접 그분을 만나고 오기 전까지는요, 내 사업에 대한 확신이 없었어요. Ama Türkiye'ye gidene kadar benim bu işte kendime güvenim yoktu. 그리고 제가 직접 가서 파트너들한테 물어봤어요. 내가 여기까지 오기 전까지 이 사업을 제대로 전개해 볼 생각이 있었냐고. Ve ben onlara gittiğim zaman ilk görüştüğümde şöyle söylüyordum. Bu işi gerçek anlamda yapmayı isteyip istemediklerini soruyordum. 없었대요. 그냥 호기심에, 호기심에 잘 된다 하니까 그냥 알아보는 정도였지. 진짜 본격적으로 이 사업을 하려고 생각을 해본 적이 없대요. 그 파트너가. Ve gittiğim zaman bu kişiler sadece öylesine araştırdıklarını, işi ciddi olarak düşünüp sonuna kadar gitmek istediklerini değil de öylesine yapmak istediklerini söyleyen kişilerdi. 그래서 가서 만나는 거예요. Bu yüzden gidip görüşüyoruz. 여러분들 튀르키예 가는데 제가 한 번 가는데 비용이 엄청난 bi용이 들어가거든요. Türkiye'ye her geldiğimde oldukça büyük ödemeler yapıp geliyorum. 근데 1월 달에 지금 집에 온 지 한 일주일도 안 됐는데 또 표 끊었어요. 3월 달에. Ve şu anda eve geleli neredeyse bir hafta bile olmadı ama Mart ayındaki biletimi şimdiden aldım. 여러분들 너무너무 보고 싶어서기도 하고 제가 계속 가야 여러분들이 확신을 가질 수 있을 것 같아서요. Hem sizleri gerçekten görmek istiyorum hem de gittiğim zaman o kişilere güven vereceğim için geliyorum. 그 마음을 너무너무 잘 알기 때문에 가는 거예요. Ben bunun nasıl bir duygu olduğunu bildiğim için bizzat geliyorum. 그럼 여러분들은 여러분들 파트너를 위해 어떻게 해야 될 것 같아요? Peki sizler ekip arkadaşlarınız için nasıl olmalısınız? 가서 만나야 된다는 거예요. Gidip onlarla bizzat görüşmelisiniz. 어떻게 해서든지 만나면 그 사람과 여러분들과는 끈끈한 신뢰관계가 생깁니다. Ne yaparsanız bir şekilde onlarla görüşün ve onlarla aranızda bitmeyen bir bağ oluşturmuş olursunuz sizler de. 자, 드디어 오늘의 주제입니다. Şimdi ise bugünün başlığına geldik. 자, 연간 200리라를 얻기까지의 과정이 어떻게 진행이 되는지. Bu 2 milyon TL'lik yıllık gelirin elde etme süreci. 지금까지 기본적인 것들을 여러분들한테 알려드렸잖아요. Şu ana kadar anlattığımız her şey temel bilgilerdi. 초기 사업자들이 해야 될 그런 역량들을 알려드렸는데, 그러면 과연 이런 활동을 통해서 과연 200만 리라는 어떻게 벌 수 있을지. Biz ilk başlayanlar için şu an bilgileri verdik. Peki bizler yıllık 2 milyon TL geliri nasıl elde edebiliriz? 자, 200만 리라를 12개월로 나누면 한 달에 한 16만 6천 리라를 수령하는 월급으로 받는 사람이 돼요. Yıllık 2 milyon TL kazanan kişi aylık ortalama 166 bin TL kazanmış gibi olur. 그럼 16만 6천 리라를 벌려면 과연 내가 어떤 직급을 계속해서 유지를 해야 될지를 한번 알아볼게요. Peki 166 bin TL'lik bu kazancı sabitlemek için bizim nasıl bir rütbeye sahip olmamız gerekiyor? 애터미의 수당에는 후원 수당과 직급 수당이 있습니다. Atomi'de hem genel komisyon hem de master komisyonu bulunuyor. 세일즈 마스터, 일단 직급 수당 먼저 알아볼게요. Öncelikle rütbe komisyonuna bakalım. 세일즈 마스터 직급 수당이 지금 12,500리라로 올라서 한 달에, 즉 여러분들이 세일즈 마스터를 전 후반기 유지를 하면 25,000리라 정도 된대요. Sales Master'ların artık rütbelerini her iki dönemde tamamladıkları zaman bir ayda 25 bin TL oluyor. 근데 아까 이 16만 6천 리라를 벌려면 여러분들이 다이아몬드 마스터를 꾸준하게 유지하면 되는 정도의 직급 수당을 받으면 된대요. Fakat eğer bu aylık 166 bin TL'yi kazanmak istiyorsanız Diamond Master olup ortalama dönemlerde 36 bin TL'den fazlasını kazanmanız gerekir. 자, 다이아몬드 마스터가 되면 직급 수당만 한 3만 6천 리라 정도가 됩니다. Diamond Master olduğunuz zaman sadece rütbe komisyonu 36 bin TL. 그럼 나머지는 후원 수당에서 나오겠죠. Geri kalanlar genel komisyondur. 자, 후원 수당이 얼마 정도 어떻게 되는지 한번 알아볼게요. Peki genel komisyonlar nasıl ve ne kadardır? 자, 아까 3만 6천 리라가 직급 수당에서 나온다고 했으니까 16만 6천 리라에서 3만 6천 리라를 빼면 13만 리라가 남잖아요. Az önce Diamond Master olduğunuz zaman sadece rütbe komisyonu 36 bin TL verilir demiştik. Peki geri kalan 166 binin kalanını nasıl elde edeceğiz? 이 13만 리라를 우리가 후원 수당을 주는 날짜 한 달에 26일로 나누면 하루에 5천 리라 정도를 후원 수당으로 받으면 13만 리라 정도가 후원 수당이 된대요.
Ve bizler bir ayda 26 gün olduğunu varsaydığımız için Atomi'de aylık eğer geri kalan 130 bin TL'yi kazanmak istiyorsak günlük 5.000 TL'lik komisyon elde etmeliyiz. 그러면 내가 하루에 70만에서 150만 왔다 갔다 하는 다이아몬드 마스터가 되면 내가 한 달에 16만 6천 리라를 벌 수 있고 1년에 한 200만 리라를 벌 수 있는 그런 수급자가 되겠다라고 생각할 수 있다는 거죠. Ve eğer bizler 5.000 TL'yi almak istiyorsak günlük olarak 700 bin veya 1,5 milyon PV arasında sürekli git gel yapan bir Diamond Master olursak bu kazancı elde edebiliriz. 자, 그러면 그 과정까지 어떻게 갈 수 있는지 여러분들한테 알려드릴게요. Peki bu sürece nasıl gidebiliriz? 처음에 이제 여러분들이 오토 세일즈 마스터가 되면 26일 동안 한 번도 빠지지 않고 여러분들이 30대 30을 계속 매칭시킬 수 있는 오토 판매사가 된다라고 하면 여러분들이 받을 수 있는 수당은 6만 4천 리라예요. Eğer sizler sürekli eşleşen her gün bir ayda 26 gün olarak varsayarız ve eğer her gün 300 binden eşleşirseniz ortalama bir ayda her iki dönemi sales master olarak yapıp bir ayda kazanacağınız rakam 64 bin TL olur. 내가 세일즈 마스터가 가장 쉽게 되는 방법은 내 아래 좌우에 세미 세일즈 마스터 만들면 되죠. Sales master olmanın en kolay yollarından bir tanesi sağ ve sol kollarda semi sales master'lar çıkarmak. 그럼 내 파트너들이 세미 세일즈 마스터에 돈을 벌 수 있도록 도와주면 되는 거예요. O yüzden ekip arkadaşlarımız semi sales master olması için onlara meydan okumaları gerektiğini söylemeliyiz. 세미 세일즈 마스터들도 한 달에 2만 4,500 리라 정도를 꾸준하게 벌 수 있습니다. Semi Sales Master'lar da bir ayda ortalama 24 bin TL düzenli olarak kazanabilirler. 그럼 내가 그 다음 단계로 가기 위해서는 이 세미 세일즈 마스터를 세일즈 마스터로 만들면 되죠. Ve daha sonra bu kişilerde bir sonraki süreçte Semi Sales Master'ları Sales Master yaparak ilerliyoruz. 그럼 내 산하에 있는 이 세일즈 마스터들도 돈을 벌고 나도 돈을 벌고 그 밑에 있는 세미 세일즈 마스터가 또 생기는 거죠. Bu şekilde olursa benim altındaki Sales Master'lar da kazanır ve onların altındaki Semi Sales Master'lar da para kazanmış olurlar. 자, 그러면 다이아몬드 마스터는 어떻게 되냐? 왼쪽에 세일즈 마스터 2명, 오른쪽에 세일즈 마스터 2명이 되면 다이아몬드 마스터 수당을 받을 것이고 이 밑에 있는 사람들이 각각의 요 위에 있는 이 사람들도 돈을 벌 것이고 그래서 내가 한 19만 2천 리라 정도 되는 그런 다이아몬드 마스터가 될 수 있다는 겁니다. Peki Diamond Master'lık nasıl oluyor? Sağında iki tane Sales Master, solunda iki tane Sales Master. Onların da altında yine kazanç sağlayan kişiler. Toplamda bu kişilerin aldığı rakamları baktığımız zaman 192 bin TL'ye yakın bir komisyon elde eden bir Diamond Master olmuş oluruz. 굉장히 복잡한 수치는 다 잊어버리고요. 제가 이 그림을 여러분들한테 보여드리는 이유가 있습니다. Ve bütün bu karmaşık şeyleri unutun. Benim aslında size anlatmak istediğim şey şu. 내 사업은요, 내 밑에 있는 파트너들을 돈 벌게 만들어주는 사업이에요. Bizim işimiz aslında altımızda bulunan ekip arkadaşlarımıza para kazandırma işi. 나만 돈을 버는 게 아니라 내 파트너들을 돈 벌게 만들어주면 나도 돈 버는 구조로 되어 있어요. Sadece biz değil, ekip arkadaşlarımız da para kazanırsa bizim kazanabileceğimiz bir iştir. 그러면 누구를 돈 벌게 해줄지를 여러분들이 정해야 되는 거죠. O yüzden kimlere para kazandırmanız gerektiğini seçmeniz gerekiyor. 여기 동그라미를 여러분들이 돈 벌어주게 만들고 싶은 사람들로 채우는 거예요. Buradaki gördüğünüz yuvarlak dairelere kimlere para kazandırmak istiyorsanız onları koymanız gerekiyor. 함께 성공할 수 있는 리더를 찾아야 된다는 겁니다. Yani birlikte başarılı olmak istediğiniz liderleri bulmalısınız. 근데 아무나 리더일까요? Peki herkes herhangi biri lider midir? 아무나 리더가 아니에요. Herkes bir lider değildir. 여러분들도 기준을 가지고 있어야 된다는 거죠. Sizlerin de bir temele, bir kritere sahip olması gerekir. 첫 번째는 제품을 꾸준하게 사용하는 사람입니다. Birincisi ürünleri düzenli bir şekilde kullanan biri olmalı. 나는 임페리얼이 될 거야 하는데 제품 한 가지도 안 쓰는 사람들이 있어요. Ben Imperial olacağım deyip ama bir tane bile ürün kullanmayan kişiler var. 이 사업에서 절대로 성공할 수 없죠. Bu kişiler bu işte asla başarılı olamazlar. 두 번째로 꿈이 있고 목표가 있고 이 사업에서 절대로 포기하지 않을 것 같은 사람입니다. İki, hayali ve hedefi olan ve bu işten asla vazgeçmeyecek olan kişiler. 반대로 얘기하면 꿈과 목표가 있으면요, 이 사업에서 절대로 포기를 안 한다는 거죠. Eğer hayal ve tersini düşünürsek hayali ve hedefi olan kişiler bu işi zaten asla bırakmayacaklardır. 그래서 여러분들이 그 사람들의 꿈과 목표까지도 체크를 해야 된다는 거예요. O yüzden sizler bu kişilerin hayal ve hedeflerini de teyit etmelisiniz. 나의 파트너가 이 사업을 통해서 과연 궁극적으로 이루고자 하는 것이 무엇인지를 알아야 된다는 거예요.
Yani ekip arkadaşım bu işi yaparken düzenli bir şekilde kazanabileceğini neyle sağlayabilirim? Bunu araştırmalısınız. 그리고 그런 사람들과 함께 이런 시스템에 참여를 하는 거잖아요. 근데 시스템에 빠지는 사람은 절대로 이 사업에서 성공할 수 없습니다. Ve bir de bu şekilde sisteme katılıyoruz. Bu sisteme katılmayan bir kere bile bu sistemden geri kalan kişiler bu işte asla başarılı olamazlar. 제품도 사용하고 꿈도 있는데 시스템에 참여 안 하는 사람들이 있어요. Ürünleri de kullanıyorlar. Hayalleri hedefli olan kişiler de var ama sisteme katılmayan kişiler de bulunuyor bir de. 저도 처음에 그랬어요. Ben de ilk başta böyleydim. 회사 시스템 안 가도 되는 줄 알았어요. Ve şirketin yapmış olduğu sisteme gitmesem de olur diye düşünüyordum. 갈 때마다 똑같은 얘기 하더라고요. Çünkü her gittiğimde aynı şeyleri anlatıyorlardı. 근데 그게 아니었어요. Ama böyle değilmiş. 우리 사업은요, 시스템을 통해서 내 사업이 성장하는 사업이에요. Bizim işimiz sistem aracılığıyla kazandıran bir iş. 시스템에 참여하지 않으면 절대로 내 조직이 확장되지 않습니다. Eğer sisteme katılmazsanız ekibiniz asla gelişmez. 내가 관리할 수 있는 사람은 10명 못 넘어가요. Ve düzenli yönetmeniz gereken kişi sayısı onu geçiyor. 근데 이 시스템이 없다면 그 한계를 극복하지 못해요. Ama eğer bu sisteme katılmazsanız bu süreci elde edemezsiniz. 그래서 여러분들이 이 세 가지 조건을 정확하게 다 지키는 사람을 여러분들의 리더로서 이 동그라미 안을 채워야 된다는 거예요. Bu yüzden sizler de bu işi yaparken sizlerle birlikte başarılı olmak isteyen kişileri bu dairelere yerleştirmelisiniz. 그리고 또 빠르게 성공하는 방법은 내 스폰서의 동그라미 안에 들어가는 거예요. Bir de yapmamız gereken şey sponsorumuzun oluşturduğu bu yuvarlak daireler içine girebilmek. 그럼 어떻게 해야 되죠? Peki ne yapmamız gerekiyor bunun için? 이 기준에 적합해야 되죠, 내가. Bu kriterlere sahip olmamız gerekiyor. 이렇게 내 조직이 확장이 되는 거예요. Bu şekilde ekibimiz gelişir. 그래서 여러분들이 진짜 오늘 제가 이 초기 3개월 동안 이 제품을 사용하는 단계에서부터 200만이라 정도가 되는 그런 과정이 어떻게 되는지에 대해서 여러분들한테 아주 빠른 속도로 알려드렸어요. Bugün sizlere başladığımız zaman ilk 3 aylık süreç ve 2 milyon TL geliri elde etme kısmını çok hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. 이 과정을 여러분들이 지금 앞으로 이제부터 시작할 거예요. 이런 여정을 걸어갈 거예요. Sizler de bu süreçleri artık yürümeye başlayacaksınız. 앞으로 여러분들 앞에 정말 많은 일들이 펼쳐질 거예요. Ve birçok şeyle karşılaşacaksınız bundan sonra. 그럴 때마다 절대 흔들리지 마시고 애터미 사업에서는 진짜 포기만 하지 않으면 누구든지 성공할 수 있는 사업은 애터미 사업밖에 없습니다. Ve bu tarz durumlarda asla sallantıya düşmeyin. Asla vazgeçmediğiniz sürece bu işte başarısız olmanızın imkanı yok. 오늘 참여하신 모든 분들이 성공자가 되기를 바라면서 오늘 저희 강의는 여기서 마치도록 하겠습니다. Bugün bu toplantıya katılan herkesin başarılı olmasını dileyerek sunumumu bugün burada bitiriyorum. 자, 오늘 공지 한 가지 드릴게요. Birkaç tane duyurum var. 자, 제가 이번에 튀르키예를 방문하면서 많은 분들의 의견들을 경청했어요. Bu Türkiye ziyaretimizde birçok kişiyle bilgi alışverişinde bulundum. 오늘 제가 제품 들고 왜 이렇게 막 흔드는지 아세요? Bugün ben neden ürünleri böyle anlattım biliyor musunuz? 제발 제품 강의를 좀 해달래요. Çünkü lütfen biraz da ürün anlatın diyenler oldu. 제품에 대해서 궁금해하시는 분들이 너무너무 많대요. Ürünleri merak eden kişi sayısının çok olduğunu söylediler. 그래서 앞으로의 줌 미팅은 우리가 제품에 대해 집중적으로 또 강의를 하고, 그리고 주별로 체계적으로 주제를 정해서 여러분들한테 아주 체계적인 교육이 될 수 있도록 좀 업그레이드해서 앞으로 줌 미팅을 진행하려고 합니다. Ve bundan sonra Zoom toplantılarımızın biraz daha gelişmesini ve bir üst güncelleme yapmamız için, sizlere daha iyi bir eğitim verebilmemiz için bu şekilde haftaları iş kısımlarına böldük ve bunlara uygun sunumlar yapacağız. 여러분들한테 알려드리고 싶은 건 너무너무 많아요. Sizlere öğretmek istediğimiz çok fazla şey var. 그런데 이것도 참 이 시행착오를 많이 겪는 것 같아요. Fakat bu süreci de yine üstesinden geliyoruz gibi geliyor. 하지만 우리 줌을 통해서 여러분들이 가장 체계적인 교육이 될 수 있도록 우리는 최선을 다하고 있고 앞으로도 더욱더 최선을 다하겠다는 말씀을 드리면서 오늘 공지 강의 여기서 마치도록 하겠습니다. Ve bizler size Zoom aracılığıyla en iyi eğitimleri verebilmek için sürekli arka planda çabalıyoruz. 자, 우리 Bunu da söyleyerek sunumumu burada bitiriyorum. 네, 자, 이제 우리 퀴즈 할 건데 퀴즈 하기 전에 가장 예쁜 포즈로 사진 찍고 퀴즈 할게요.
Şimdi quizimize geçmeden önce en güzel pozlarımızı vererek quizimize geçelim. 자, 홈페이지 제가 퀴즈 준비하는 동안 사진도 네, 부탁드릴게요. 훈베이가 왔습니다. 네. Bey geldi. 자, 같이 예쁜 포즈로 사진 찍을게요. Evet, herkes poz versin. En güzel halinizle fotoğraf çekelim. 저는 준베이보다 빠르니까 최대한 빨리 하겠습니다. Ben Bey'den daha hızlı olduğum için çok hızlı çekeceğim fotoğrafları. 거의 다 해갑니다. Herkes çok güzel. 조금만 포즈를 계속 취하고 있어야지 중간에 푸시면 안 돼요. Pozlarınızı sabit tutun. Aralarda hareket ederseniz güzel olmaz. 가장 아름다운 미소로 En güzel gülümsemeyle 원래 예쁘다고 생각하시지 마시고 더 아름다운 표정으로 normalde de güzel olduğunuzu düşünmeden daha güzel olmaya çalışın. 삐띠. 와, 진짜 빠르네. 잠시만요. 제가 지금 링크를 올리고 있습니다. 여러분들 Şimdi 왓츠 WhatsApp, 채널에 evet. 링크 클릭해서 하셔서 들어오시면 됩니다. Şimdi WhatsApp kanalına girerek linke tıklayıp quiz listesine girebilirsiniz. 튀르키예로 바꾸고 오늘 강의 잘 들으신 분들은 퀴즈 다 맞추실 수 있을 거예요. Bugünkü sunumu iyi dinleyenler mutlaka her şeyi bileceklerdir. 자, 다시 화면을 공유하겠습니다. Tekrar ekranlarımı paylaşıyorum. 자, 화면 보이죠? Ne? 네. Takım isimlerimizi yazalım girmeden önce. 우리 오랜만에 퀴즈 하는 것 같다, 그렇죠? Uzun zaman sonra tekrar quiz'e geçtik. 당분간 퀴즈 계속해서 연속해서 여러분들께 보여드리도록 하겠습니다. 우리 스폰서님들 들어왔을 때 제가 어떤 주제로 퀴즈를 해야 될지 잘 몰라서 퀴즈를 안 했었고 우리가 이렇게 강의를 진행할 때는 계속해서 퀴즈를 진행하도록 하겠습니다. Daha önceden üst sponsorlarımız sunum yaptığı için onların ben hangi sunumları yapacağını bilmediğim için quiz sorularını hazırlayamıyordum. Ama bizler sunum yaptığımızda quizler mutlaka olacaktır. 자, 퀴즈를 통해서 세명의 순위 경쟁을 할 거고요. 그 세명에게는 우리가 마스크팩 선물을 드립니다. 각 팀 리더들이 드리니까 여러분들이 선정되신 분들은 3등 안에 드신 분들은 팀 리더에게 꼭 알려주십시오. Ve ilk 3 kişiye kazanan 3 kişiye buradan hediyeler verilecek. Kazanan kişiler ise ekip liderlerine bildirsinler bilgilerini, ürünleri gönderilmesi için. 그리고 이 퀴즈를 풀 때 이 클릭하는 속도도 정말 중요하거든요. 답을 맞추는 것만 중요한 게 아니라 빨리 클릭하고 정답을 맞추는 게 중요하니까 속도도 중요하다는 얘기를 여러분들한테 드립니다. Ve bu quizlerde doğru cevap da önemli fakat hız da çok önemli. Cevap verirken çok hızlı olmaya çalışın. 네. 우리 퀴즈 프로그램을 탐내는 그룹이 너무너무 많습니다. Bizim quizimize katılan kişi sayısı da oldukça fazla. 절대로 제가 이 프로그램을 안 빌려줍니다. Ve bunu isteyen birçok kişi var ama ben bu programı da hiç kimseye vermiyorum. 앞으로 여러분들이 좀 더 즐겁게 이 줌 미팅에 참여할 수 있도록 또 계속해서 연구하고 노력할게요. Ve bundan sonra da sizlerin bu toplantılara keyifli bir şekilde gelmesi için bu tarz şeyler için çabalayacağım, emek vereceğim. 자, 웬만큼 다 참여하신 것 같고 10초 세겠습니다. 10 saniye sonra başlıyorum. 10, 9, 8, 7, alt, 5, 4, 3, 2, 1, buçuk, 0. 0.5. 왔을란다. 자, 오늘의 퀴즈입니다. 읽어주세요. Atomda başarılı olmak için ilk yapılması gereken şey nedir? SNS reklamı yapmak, yurt dışı seyahati yapmak, alışveriş yaptığı marketi Atomi marketiyle değiştirmek, sponsordan yardım istemek. 애터미 사업을 하기 위해 가장 먼저 해야 되는 일이 무엇일까요? İlk önce yapmamız gereken şey Atomi'ye başlarken. 네,
제품 애용을 가장 먼저 해야 되는 거죠. ürün kullanımı ilk önce yapmamız 네, gereken şey. 너무 쉬워서 거의 대부분 다 맞추셨어요. Çok kolay olduğu için herkes 자, bildi. 이름 한음이 1등입니다. İrem Hanım birinci. Aşağıdakilerden hangisi bugün anlatılan atom ürünlerinden biri değildir? 자, 오늘 Absolute 제가 Zeyt. 세 가지 제품 소개했는데 오늘 소개한 제품 아닙니다. Bugün 3 tane ürün anlattım. Hangisi yoktu? Absolute Zeyt diş fırçası, probiyotik, iner kolajen. 집중해서 들은 분만 맞출 수 있죠. Sadece odaklanarak dinleyenler bilebilir. 네. 81분이 Oo. 집중해서 들으셨어요. 81 kişi odaklanarak dinlenmiş. 네, 이름 1등. İrem Hanım birinci. Otosales Master olmak için 15 gün boyunca sağ ve sol kolda ayrı ayrı en az kaç PV satış oluşmalıdır? 자, 오토 세일즈 마스터가 되기 위해서는 15일에 좌우에 소실적 몇 점이 돼야 되나요? Otosales Master olmak için sağ ve sol kolda 15 günde kaç PV biriktirmemiz gerekiyor? 네, 너무 쉽다. 그렇죠? Çok kolay değil mi? 네, 200 많은 분들이 98 kişi. 네, 산수를 잘 못하시는 것 같아요. Galiba bazıları çok iyi dinleyememiş. 자, 1등 바뀌었습니다. 메르베 한음 1등, 2등 Merve Hanım 오스티 한음, ikinci. 3등 카데르 한음. 자, Evet, birinci, ikinci, üçüncü. 네, Aşağıdakilerden hangisi oto tüketicinin şartlarından biri değildir? Kendi başına göre, kendi kendine üye yapan kişi, temel ürün bilgisine sahip kişi, kendi başına ürün alan kişi, ürünü kullanmadan sadece satmak isteyen kişi. 자, 오토 소비자의 Oto 조건은 tüketici 아시죠? değildir. 네. 네. 이 뭐죠? 뜻이? 그 제품 안 쓰고 판매하고 싶은 사람. 제품 안 쓰고 판매하면 안 되죠. 제품 써야죠. 자, 메르베 네. 한음 1등 유지하고 있어요. Merve Hanım birinci. Otosales Master olmak için 100.000 PV üzeri alışveriş yapanlardan sağ ve sol kolda en az kaç kişi olmalıdır? 자, 이론적으로, 10 kişi. 이론적으로. Temel olarak. 네. 10 kişi, 30 kişi, 50 kişi, 80 kişi. 제가 강의 때 분명히 얘기했어요, 여러분. Ürünü sunumu dinlediyseniz bileceksiniz. 네. 네. 10명이라고 하시는 분들이 많이 있네요. 10 kişi, 자, 80 kişi demiş. 자, 자, 순위 변동 없습니다. 2등 세이드 한음, 아슬리안 3등 한음. 자, 여섯 번째 문제입니다. Sıralama aynı. 6. soru. İlk 3 ayın önemli olmasının nedenlerinden hangisi değildir? 자, İşi anlayıp ciddi olarak yapıp yapılmamaya karar verilen dönem, atomiyle hayal ve hedef belirleyip umut kazanılan dönem, sistemi öğrenirken liderin yetkinliklerini kopyalayan dönem, artı terfi seyahati planı yapılan dönem. 여행에 대한 계획을 세우면 안 되겠죠. 오! Evet. 많은 분들이 틀렸어요. 어려웠어요? Birçok kişi yanılmış. Çok mu zordu? 네. 자, 여행은 한 1년쯤 지나서 이제 생각해 보면 될 것 같아요. Seyahati bir sene sonra düşünmelisiniz. 네. 자, 순위가 바뀌었습니다. 2등 아슈만 한음, 3등 아슬리안 한음. Sıralamada ikinci ve üçüncü değişti. Asuman ve Aslan Hanım. 자, 이제 두 문제 남았어요. Ve son sorularımız. İşimizde en önemli tek bir kelimeyi seçmemiz gerekirse hangisini seçmeliydik? İletişim, seyahat, para, araba. 파라라고 하시는 분들이 많을 것 같은데. Birçok kişi para diyecek gibi. 자, 오늘 이 문제도 강의에서 나왔던 내용입니다. Bu da yine bugünkü sunumun içerisinde olan bir şey. Oo, herkes bildi. 거의 다 맞추셨어요. 파라는 네 분이. Para, 4 kişi para istiyor. 네. 자, 마지막 문제입니다. Son sorumuz. 자, 1등 메르베 아슈만 아슬리안 한음. 자, Evet, Merve Asuman, Aslan 1, 2, 3 자, şeklinde. 마지막 문제입니다. Takım üyeleriyle iletişim kurarken iletişim konusu olmayan şey hangisidir? Ürünün verdiği yetkiyi kullanmak, sistem, çocuk bakımı ve hobiler, iş ile ilgili tüm faaliyetler. 야, 스폰서들하고 상담해야 될 내용에서 속하지 않는 것들. Ve sponsorumuzla konuşurken hangilerine danışmalıyız? 거의 다 맞추셨어요. 육아와 취미는 어머니한테 상담을 받으시면 될 것 같아요.
Çocuk bakımı ve hobileri annemizle danışıyoruz. 네. 자, 오늘 최종 순위 발표하겠습니다. Bugünkü kazananları açıklıyoruz. 1등 메르베 한음, 2등 아슬리안 한음, 3등 아슈만 한음입니다. Birinci Merve Hanım, ikinci Aslan Hanım, üçüncü Asuman Hanım. 네. 자, 여러분들 오늘 줌미팅 여기까지고요. 오늘도 참여해주신 분들 너무너무 고생 많으셨고, 다음 주에도 더 좋은 내용으로 여러분들 만날 수 있도록 최선을 다하겠습니다. Ve bugün de yine geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz ve emeklerinize sağlık diyoruz. Önümüzdeki haftada yine mücadeleyle ilgili sunumumuzla tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. İyi Görüşürüz. akşamlar.